Ҳреспубликаҿы аепидемиологиатә ҭагылазаашьа аицәыхара иаҿуп, абри аҩыза ахәшьара арҭоит иахьа аҳақьымцәа. 10 мш раԥхьа иҟаз аҭагылазаашьа иаҿырԥшны ҳахәаԥшуазар, ахыԥхьаӡарақәа удырхәыцыртә иҟоуп. Ԥхынҷкәын 15 рзы иҳауз аинформациала ҳтәылаҿы аковид чымазара рыхьит 140-ҩык. 10 мш раԥхьа урҭ рхыԥхьаӡара 80-ҩык иреиҳамызт. Ԥхынҷкәын 14 рзы зыԥсҭазаара иалҵыз рхыԥхьаӡара 100-ҩык рҿынӡа инаӡеит. Зегь раасҭа уи знырыз ҳа ҳҭнықалақь ауп, 40 аӡәы Аҟәа инхоз ракәын. Аҟәатәи аинфекциатә хәышәтәырҭаҿы 35-ҩык рҭыԥ ыҟазар, рызегьы ҭәуп. Ихьанҭоуп аҭагылазаашьа. Ҳхәышәтәырҭа аҟынгьы, егьырҭ ахәышәтәырҭақәа рҟынгьы ихьанҭоуп, ачымазцәа рацәаҩуп. Есыҽны иааргоит, аҭыԥ ҳазхаӡом, аҳақьымцәа ҳазхаӡом, ашьҭаҵарҭақәа иаҟара ҳамаӡам, 35 ҭыԥ роуп иҳамоу. Уи ҭәуп есқьынагьы. Аӡә данылаҳәаалак, ҩ-ҭыԥ аҟны аҽаӡә дааиуеит. Гәдоуҭагьы убыс ауп ишыҟоу, Аитаргьы убыс ауп ишыҟоу. Амедперсонал азыҳәан уажә хар ҳамаӡам, ҳаизибархоит, аха нас урҭгьы мааԥсо ирылшаӡом, уахгьы-ҽынгьы ҳаҩноуп абри красная зона ҳәа иҟоу, азона ҟаԥшь ҳәа иҟоу, ачымазцәа ахьышьҭоу абра ҳаҩноуп, ицәгьоуп хәыҷык, уи мышкы, уи ҩымш, уи хымш, аха иааиԥмырҟьаӡакәа мызкы, ҩымз, хымз, ицәгьоуп, ирцәыцәгьоуп урҭгьы. Хәыҷык ауаа ирзеилкааӡом. ИВЛ ҳәа изышьҭоу аппаратқәа ҩба амоуп аинфекциатә хәышәтәырҭа, рыҩбагьы еиҳа ихьанҭоу ачымазаҩцәа ҳәа иԥхьаӡоу ирҿакуп. Акислород система зҿаку ачымазаҩцәа ааҩык ыҟоуп. Ишьақәгылаз аепидемиологиатә ҭагылазаашьа иаҵоу ашәарҭа еилкааны аҳақьымцәа ааԥхьара ҟарҵоит ауааԥсыра рахь акарантинтә ԥҟарақәа ирықәныҟәаларц, мап анакәха, амедицина амч мхар алшоит ачымазара аҿагыларазы. Асҭамыр Гәниа излаҳаиҳәаз ала, ирацәаҩуп ҳреспубликаҿы ичымазаҩхаз аҳақьымцәагьы. Амаскақәа рхаӡам, ишабалак иныҟәоит ақалақь аҟны, рхы ишахәҭам имҩаԥыргоит, ус ҟауҵар ҟалаӡом. Убыс ахьыҟарҵо азыҳәаноуп иааҟәымҵӡакәа абри анализ иаҳго, абра иааиуа, изыхьуа 100-ҩык, 150-ҩык, 200-ҩык ауаа ааиуеит иахьа. Анализқәа анаҳгалак, аҭакқәа анааилак, иааиз абжаҩык рҟны иҟоуп ҳәа иҳнарбоит. Уи иаанаго, иаҳа-иаҳа еизҳауеит, иаҳа-иаҳа иацлоит ҳәоуп иаанаго. Ачарақәа, аԥсрақәа, нас, аресторанқәа, акафеқәа рҟны итәаны, амаска рхамҵаӡакәа, ишабалак еидтәаланы, хәыҷык иаанкылатәуп абри аус. Государствогьы иалшаӡом, ари абарҭ зегьы рыхәышәтәра, абарҭ зегьы рхылаԥшра, ари зегьы аԥара аҭахуп, ари ахәшә аҭахуп, ариаҟара иҳалымшар ауеит. Ҳреспубликаҿы ирацәаҩуп ПЦР-диагностика азҭарц зҭаху ауаа. Шьҭарнахыс Аԥсны агәабзиарахьчара аминистр иҟанаҵаз адҵала дасу дахьҭаҩу иаиҭалароуп. Иахьа уажәраанӡа ареспублика аҟынтәи зехьынџьарантәи иааины иарҭон ҳара ҳаҟны, убри азыҳәан акәын изырацәаҩыз, 100-ҩык, 200-ҩык иахьа анааиуаз аан, аха ус иҟалаӡом, ус иалҵӡом. Ақалақь цыԥхьаӡа, араион цыԥхьаӡа иҟоуп абарҭ апунктқәа иахьарҭо анализ. Убыс аминистерство указ ҳзыҟарҵеит иацы, досу иара ираион аҟны, иара иқалақь аҟны иаиҭаларц азыҳәан. Егьырҭ иара дахьынхо убри аҭыԥ аҟны апункт ахьыҟоу убри игалароуп. Жьҭаарамза анҵәамҭазы иаартыз Аҟәатәи амобилтә госпиталь аҿы ишьҭоуп 58-ҩык. Хәҭыԥк змоу ареанимациаҿы ишьҭоуп ԥшьҩык, аус руеит рҽеиҭныԥсахло 114-ҩык аҳақьымцәа. Ачымазаҩцәа рҭыԥ шәкы рҿынӡа ыҟоуп. ИВЛ ҳәа изышьҭоу аҳауа назышьҭуа аппаратқәа 12 рымоуп, имҩаԥыргоит ПЦР-диагностика. Амобилтә госпиталь аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Ринат Курбанов иажәақәа рыла, агоспиталь анаадырт нахыс ирыдыркылахьеит 250-ҩык. Араҟа ирымоуп ПЦР-диагностика ахьыҟарҵо рхатәы лабораториа. Иаадыртижьҭеи 3700 ауааԥсыра ирзыҟарҵахьеит, уи аҭак акәзар, 2-3 сааҭ рыла иҟалоит. Зехьынџьара еиԥш араҟагьы иҟоуп ацхыраара шрырҭогьы зыԥсҭазаара иалҵуа. Аԥсны асанитартә ҳақьым хада Людмила Скорик лажәақәа рыла, аҳәынҭқарра иазуныжьу аԥарагьы, уахи-ҽни ачымазара иаҿагылоу аҳақьымцәагьы ари аҭагылазаашьа изаиааиӡом, ҳуааԥсыра акарантинтә ԥҟарақәа ӷәӷәала рықәныҟәара иаламгар. Ҳтәылаҿы зехьынџьара аепидемиологиатә ҭагылазаашьа уадаҩуп, аха зегь раасҭа иахьыцәгьоу Гал, Очамчыра, Гагра араионқәа рҿы ауп. Аҵыхәтәантәи 10 мш рыҩныҵҟа уи еицәахеит изыхҟьазгьы, аԥсрақәа рҿы ауаа рацәа еизо иахьалагаз ауп ҳәа азгәалҭоит Людмила Скорик. Мы знаем, что проходят похоронные мероприятия от коронавирусного инфекции погибшего человека, и мы собираемся к ним на похороны. А когда у нас происходит ещё и посадка, когда нас приглашают за стол на таком мероприятии, никто из нас не может подумать и даже не задумывается о том, что посадить 30 человек, посуды хватит. А вот, извините меня, уже 100, посуды не хватит, её придётся домывать. А когда в этом доме нету света или нету воды, и этот стаканчик, который только что был в руках больного носителя коронавирусной инфекции, может попасть и вам. Вы, приходя на это мероприятие, вы можете отказаться. Вы можете пособолезновать, как это делается во всех странах мира, пособолезновать и уйти. Людмила Скорик лажәақәа рыла, иахьа уажәраанӡа изҭахыз зегьы, еиуеиԥшым аусмҩаԥгатәқәа зхы рылазырхәуаз налаҵаны, аковид рымоу ирымаму аилкааразы анализ арҭарц рылшон. Иҳәатәуп уи шхәыда-ԥсадоу, убри инамаданы алабораториа ахьымӡо иалагеит урҭ рырмазеира. Иахьарнахыс дарбанзаалак апаспорт имазароуп ианализ аиҭарц азы, насгьы дахьҭаҩу аҭыӡҭыԥ ала иҟоу ахәышәтәырҭаҿы иаиҭозар ауп. Зегь раасҭа ихадоу анализ азҭаз ҩымчыбжьа аҩны адәылҵра азин имаӡам. Ари аамҭа иалагӡаны ҩынтә атест изыҟарҵоит. Арҭ аҿыцрақәа залагало ауаа иаҭахы-иаҭахым ранализқәа аҭара иахьалагаз азы ауп. Убри аан аҭакқәа ирзыԥшнаҵы рхы ахьыԥхьарымкуаз ауп. Насгьы иҟоуп мышкы аҩныҵҟала еиуеиԥшым аҭыԥқәа рҿы иазҭозгьы. Абас еиԥш иҟоу амзызқәа ирыхҟьаны ирласны атест асҭарц зыхәҭаз ачымазаҩцәа ранализқәа рзыҟаҵаӡомызт. Мышкы Аҟәатәи алабораториаҿы 450 тест рыдыркылоит. Алабораториа аиҳабы Асҭана Аҩӡба иажәақәа рыла, араҟагьы атестқәа азҭо рхыԥхьаӡара иацлеит. Зегь раԥхьаӡа иргыланы зыԥсҭазаара ашәарҭара иҭагылоу ачымазаҩцәа ранализқәа ргоит. Атестқәа шамахамзар мышкы иалагӡаны имазеихоит. Аха аҵыхәтәантәи аамҭазы ироуз атест системақәа рҽахьырыԥсахыз иахҟьаны, урҭ аус рыдулара аамҭа еиҳаны иагоит. Убри азоуп есуаха ҳҭыжьымҭаҿы оперативтә штаб иҟанаҵо адырраҭара аефир ахь ашьҭра изахьымӡогьы. Дениза Гергиаԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Алықьса Баструков, Ҭемыр Гәыгәыхиа, Аԥсуа телехәаԥшра.